Baa bisa masuak ka siko? Sahebat bana ang bisa sampai ka siko. Ang lopehnlah tali ko lu, Vincent. Tau ang sia den? Vincent, bos besar yang dinyatakan tewas 3 tahun yang lalu, lalu menyogok media atas kematiannya. Omong kosong. Ang kalau lah di siko, ndak bisa ang kalua lai. Dima keh? Sudah lang lu. Dasarnyo samalam kan ndak sadar diri mah. Angku sia, Angku? Minta. Dia, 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 dia. Dia, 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 kan. Sia ko dah? Dah, tahu awak sia. Di ma dapek ko? Ado urang lari dari rumah, patang. Rancak pulang siang lah, kaluarga lah mananti. Mambuang waktu se. Buang-buang waktu se waktu di siko. Yo, yo, lanjut, lanjut. Dari ma se nak nampak? Aleh se den ni. Aleh, aleh. Apo kito nan ini, iko se. Ah, nonton nang tiket banyak. Oh yo, kabarnyo ado yo maningga gara virus. Hah? Sarang lah. Lex, Lex, mari lu, weh. Lex, kalau iyo jadi masyarakat ko ang padian se ni virus, ah? Eh, parah mah. Bara, Bang? 10.000, Bang. Wah. Yo, Bang. Assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Anjay lu. Ngajang siko lai. Di ma gudang virus, Ngku? Ngku. Di ma gudang virus, Ngku? Manga situ. Wayo situ mah. Rasan Ngku dah, awak tanyo sajo. Yo manga ka situ. Ah, cucian situ. Adiak awak maningga situ. Gara si Vincent tu ah. Entah, Ngku. Pinjai ko tampek, Ngku. Serius angku ka sinan? Tak lang serius, Ngku. Kareh bana batin wak untuak mahaja si Vincent tu. Baa, Da? Rokok nah.